Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno Nkhani wa Times TTV. Muli ndine Chisomo Chihana kwapoyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wati pali kufunika kulimbikitsa ntchito za makompyuta. Unduna wa maboma ang'ono wachenjeza makhonsolo pa zakatangale. Mu nkhani zina mayeso a JCE ayambiranso bwino. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati pali kufunikira kwakuti dziko lino liyike chidwi chake pa ntchito za makompyuta. President Chakwera wati izi zingathandize kuthana ndi mchitidwe wogwira ntchito mophwanya malamulo kuphatikizapo kuthana ndi katangale. Mtsogoleri wa dziko linoyo watinso ntchitozi zilinso ndi kuthekera kopititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Achakwera ayankhula izi pa msonkhano wolimbikitsa ntchito za luso la makono mu mzinda wa Lilongwe. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Mtsogoleri wa dziko lino waneneza lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa chionetsero cha ntchito za makompyuta ICT omwe unakonzedwa ndi bungwe la ntchito za makompyuta la ICT Association of Malawi ICTAM. Achakwera anonjezeranso kuti kugwiritsa ntchito luso la makono kutha kuthandizira nzika zochuluka za dziko lino kuphatikizirapo njira zopezera zipangizo za ulimi zotsika mtengo za AIP ndi ntchito zina zomwe boma likugwira. Lero nkhani yonena kuti failo yasowa pokhapokha umpatse kanthu ndiyo ikapezeke zikhala zinthu zakalekale zoti sizichitikanso. Nkhani yakuti mafailo akhoza kutenthedwa mu ofesi ikutha chifukwa nkhani ya digital ni nkhani yakuti zonse mumasunga mlengalenga. Marekodi wonse azipezeka bwinobwino. Mtsogoleri wa bungwe la ICTAM Abraham Fudzulana anapempha boma kuti lionetsetse kuti mitengo ya intaneti yatsika ndi cholinga chofuna kuti amalawi ochuluka azitha kugwiritsa ntchito intaneti. Chimene tingakondwere nacho kwambiri ndi kulengeza kapena kuti anzathu au nduna ya zachuma kuti abwere poyera kunena kuti achiotsa misonkho imene itakhala kudandaula kwa nthawi yayitali kuti ndi imene kupangitsa kapezedwe ka foni kandi kukhala makina internet kumene zikhale zokwera mtengo. Izizi atatichotsera tikukhulupirira unena kuti tingambe kufotokoza unena kuti tayamba kupita chitsogolo pa Malawi 2063 agenda. Nduna zofalitsa nkhani Gospel Kazako anati boma likuchita chilichonse chothekera ndi cholinga chofuna kuti mitengo ya intaneti mdziko muno itsike. Iwo anafotokozanso kuti mitengo ya intaneti kuno Malawi ndiyokwera poyerekeza ndi mayiko oyandikana nawo. Wachiwiri kwa nduna yona za maboma ang'ono Halima Daudi wachenjeza akuluakulu oyendetsa ntchito za makhonsolo kuti nthawi yosokoneza kayendetsedwe ka ntchito za chitukuko komanso yopanga katangale tsopano yatha. Daudi ayankhula izi pamene amakumana ndi akuluakulu a makhonsolo, aphungu a ku nyumba ya malamulo, makhansala, mafumu, apolisi komanso adindo ndi atsogoleri ena a mboma la Blantyre kukambirana za ntchito za chitukuko zimene zikuchitika mbomali. Zambiri mu ripoti ili la Luwereni Mpasa limene awerenga ndi Mande Pondani. Poyankhula pa mkumano umene ndunayi inakumana ndi akuluakulu a khonsolo ya Blantyre, aphungu a nyumba malamulo, makhansala, mafumu, apolisi komanso ndi adindo osiyanasiyana, Daudi anati boma lachilimika kulimbikitsa kagwiridwe kabwino ka ntchito za chitukuko. Ndabwera kuti ndzaone zitukuko zomwe a Blantyre District Council akuchita kumadera, zitukuko zomwe zingapindule anthu akumidzi ndi kukhala pansi kuona kuti kodi mavuto amene akumana nawo ngati pa council ndi otani kuti ife akunduna tigwepo tithandize kuti council yawo iyende bwino. Ndinakambanso nkhani ya katangale kuti boma ililipo motsogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera ndi boma lodana ndi nkhani ya katangale. Monga mudziwa kuti katangale amabweretsa chitukuko mbuyo ndi aliyense ndinapanga wona aliyense amene akupezeka kuti agwiritsa ntchito ndalama za boma mosadziwika bwino amene ndikuti
amangidwa. Pambuyo pake pamwambowu ndunayi inayendera ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zimene zili pansi pa khonsoloyi monga msika wachazunda, chitukuko cha madzi kwa mfumu yaikulu Machenjeri, zipinda zogona atsikana ophunzira pa Moody Community Day Secondary School Kulunzu, komanso ntchito yomanga nyumba za aphunzitsi ku Mauni Primary. Bwanamkubwa wa boma la Blantyre a Benedict Nkasala athokoza chifukwa cha thandizo limene undunawo umapereka. Mamawa tinacheza nawo pa nkhani zosiyanasiyana mmene ntchito ikuyendera ku council. Masanawa taendera kuma projects. Nde ino ndi project ya number 3 imene ili hostel project ya asungwana amene akuphunzira pa Moody CDSS. Cholinga chinacho ana amene wazichokera pafupi pakadali pano amachokera ntali zimene zipangisa kuti drop out rate ikhale very high. So tinaona kuti ndi bwino kuti minister azaonenso ntchito zimene tikugwira ngati Blantyre District Council. Khonsolo ya mzinda wa Blantyre yati ndiyokonzeka kutumikira anthu okhala mu mzindawu popereka ntchito zachitukuko zabwino komanso zolozeka. Ntchito yolembetsa mayeso a Junior Certificate of Education JCE yayamba bwino. Times inayendera malo ena amene akulemberako mayesowa mu mzinda wa Lilongwe. Ellen Pindani wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Wailesi ya Times inayendera malo ena olembera mayeso mu mzinda wa Lilongwe. Ena mwa malowa ndi monga Bwera Secondary School ndi Mai Aisha Academy. Ndipo wailesi ya Times inapeza kuti malo olembera mayesowa anthu amasatira njira zopewera matenda a COVID-19. Mwazina panayi ndowa za madzi omwe ophunzirawo amasamba m'manja asanalowe m'mayeso. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Bwaira Stephen Banda anati anali osangalala kwambiri chifukwa chiyambeni mayesowa sanakumane ndi vuto lina iliyonse. Zona JC yambira kumene after 5 years break kumayambika bwino ndithu kotero kuti ife ngati ku Sunday school pano zonse zili m'malo mwake. Makandidate onse anadira tipatoko mmodzi yekha amene yadiyekesera pezeke koma linawa fotokozera amanebu kuti nkhani imene nditi kulongosoledwa koma zonse pano zili bwinobwino osakulemba mayeso. Koma dera la Chiteze kugawira CCP ophunzira ochokera ku sukulu ya Chiteze ndi ulemu Atate Secondary School anachedwa kwamba kulemba mayesowa ndi mphindi zokwana pafupifupi 45. Malingana ndi oyankhulira polisi ya Lilongwe Foster Benjamin anati vuto linabwera chifukwa cha kusamvetsetsana pakati pa akuluakulu a sukuluzi ndi oyang'anira kawira CCP. Anakaniza ndithu kuti anawa asalowe mchechimo chechichi chinasambitsidwa kuti chikhale ngati center yolemberapo mayeso. Choncho akuluakulu apa chechi pamene anakaniza ndithu kuti anthu asalemberepo mayeso makaponena kuti sanauzidwe zoti pali dongosolo loti ana alemberepo mayeso. Choncho sitatengera ndithu akuluakulu awiri amasukulu amene akulembera pamene popo kuwanyengerera akuluakulu a chechewa kuti awavomere ndipo atakambirana pinapezeka kuti basi anayamba ndithu kulemba mayeso kumapatadwisa mphindi zokwana ngati 45. Mayeso form 2 anayembedwa komaliza mzaka zinayi zapitazi. Ndipo ophunzira okwana 135,619 ndamene akuyenera kuyamba mayesowa. Malingana ndi wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro amadalitso Kambauwa Wirima amene anayendera sukulu zina kumwera kwa boma la Mzimba anati mayesowa ayamba bwino. Feston Malekezo ali ndi ripoti. Mchaka cha 2016 boma linathetsa mayeso a JCE kusatira mfundo zimene zinamangidwa pansi pa public sector reforms zimene mwazina zinati boma lizapulumutsa ndalama zapafupifupi 2 billion kwacha zimene zimagwiritsa ntchito polembetsa mayesowa. Koma akatswiri azamaphunziro anati kuthetsedwa kwa mayeso a JCE kwachititsa kuti ophunzira asamachite bwino pa mayeso awo a MSE nzaka zimene zadusazi. Kuyambira nthawiyo pakhala pali msuso pa nkhaniyi ndipo pakadali pano mayesowa ayambiranso kulembedwa ndipo chaka chino ayamba pa 28 September ndipo azatha pa 8 October. Poyankhula atayendera sukulu ya Ezondweni Emvuyeni komanso sukulu ya Sikana Ekwendeni ku Mzimba, wachiwiri kwa nduna zamaphunziro amadalitso Wirima anati ndosangalala kuti mayeso ayamba bwino ndipo pakadali pano palibe mavuto amene awaona. Tsiku la lero loyamba kulemba mayeso a Junior Certificate of the Examination ajana asika kalekale anasira mu 2016. Lero kukhala chaka chino kukhala kuti ndiye kuti poyambanso panadusa zaka 4 mayeso amene wasa kulembedwa. Andilosangalala kwambiri kuti konse kumene tayenda ku masukulu atatu kuno kumpoto zinthu zikuoneka kuti zili bwino kwambiri.
mumadziwa kuti nthawi zina chinthu chikakhala kuti munachinasiyika olo kuti munachikuyamba kumene andi tsiku loyambirira pamakhala mavuto osiyanasiyana koma ineyo chandipatsa chidwi chandisangalatsa kwambiri kuona kuti anzathu amene amakonza kwambiri za mayeso amanebu anakonzekera bwino komanso m'masukulumo anakonzekera bwino oti konse kumene ndayendera palibe vuto limene ndimanano abwera limakhala ndi nkhawa lomwe ndalionapo loti losokoneza china chilichonse cha mayeso amenewo. mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya asikana ayekondeni Irene Nyoenda anati sukulu yawo ili ndi ophunzira 79 amene akulemba mayesowa ndipo iwo anati ndi okonzeka komanso ophunzira ndi osangalala kuti tsopano ayamba kulemba mayesowa. Mpeza ndi mwana wa sukulu ku nkhani ya mayeso ena amakunda nawo mayeso ena sakunda nawo koma achilandira ndi okondwa andi akonzekera tialembe nawo. Posachedwa apa bungwe la manebu linati ilo lagwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana zoonetsetsa kuti palibe mavuto pakalembetsedwe a mayesowa monga kuphunzitsa anthu amene amalembesa mayesowa oyang'anira komanso anthu azachitetezo. malingana ndi mtolankhani wathu Gary Samati mu mzinda wa Blantyre mayesowa ayamba opanda vuto lililonse. Times zitayendera sukulu zina mu mzinda wa Blantyre zaonetsa kuti mayesowa ayamba mwa ndondomeko yoyenera. Mkulu yoyang'anira za mmene mayesowa akuyendera pa sukulu ya sekondari ya Chichili a Prescott Kama omwe ndi mphunzitsi wa sukulu ya Ndilande Hill wati osanakumane ndi mavuto poyamba mayesowa. Mayeso a JC ayambika bwino kwambiri monga pano pa Chichili Secondary School sitinakumane ndi mavuto ena aliwonse. Mayeso ayamba 8 o'clock monga mmene amani bwana konzera pa timetable kuti biology imene kuyamba lero pa Tuesday yambika 8 o'clock andi tachita zimene zonso. Pakali pano palibe mavuto amene takumana nawo chifukwa choti anawo anakonzekeresedwa amauzidwa ndi 12 form 1 kuti kama 2021 azalemba mayeso a JC ndizikonesa kuti palibe mavuto amene takumana nawo pakali pano. Wophunzira wina amene ali mkalasi ya form 3 ku Chichili Secondary Integrity Samu wati ndodandaula kuti osanalembe nawo mayeso a chaka chatha. Izi ziko ineyo zandipweteka kwambiri cause ngati feyo anthu a form 3 ndi form 4 tisikhala ndi ntchito yambiri kuti zapange pa form 4 tikhala tikupanga za form 1 form 2 form 3 form 4 ndizinga zonsezo zikuzabwera nthawi imodzi zondi zambiri kwa ifeyo kusiyana na form 2 atipesera ntchito kwambiri. Ophunzira okwana 281,000 akuyembekezeka kulemba mayesowa chaka chino. Unduna za umoyo wati chiwerengero cha anthu amene akupezeka ndi matenda amphere chikupitirira kukwera makamaka mchigawo chapakati. Ofalitsa nkhani ku unduna za umoyo a Adrian Chikumbe watsimikiza izi ndipo wati bungwe la World Health Organization nalonjeza kuthandiza dziko lino ndi mankhwala a matendawa. Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti. Achikumbe ati pakali pano boma layamba kupereka mankhwala m'maboma a Mchinji, Dedza komanso Nkhotakota mchigawo chapakati komanso posachedwapa ayamba kupereka mankhwala m'maboma ena mchigawo chakumwera amene akhudzidwa ndi matendawa. Iwo ati matendawa akufala mwachangu chifukwa chosowa ukhondo ndipo wati pakali pano bungwe la WHO lalonjeza kuti lipereka thandizo la mankhwala. Ndizoona kuti maboma angapo makhudzidwa ndi mliri wa mphere pakadali pano mina chiwerengero cha anthu amene akhudzidwa tikadawerengetsera chifukwa pakupezeka kuti anthuwa akumangana chikuchira. Mkulu wa Malawi Health Equity Network George Jobe wati nkuyenera kuti unduna za umoyo upange kafukufuku kuti matendawa asabwerenso. Tikufunika tifufuze kuti chimene chumapangisa kuti mphere tidzigwa pafupi mu chigawo chapakati maboma ena ndi vyani. Izi zofunika tidafufuza mamaka zatona za umoyo pakali panopo inde tapatsa mankhwala zofunika kwambiri kwapatsa mankhwala komano kuti vuto likutsogolona tithaniralo kusamakembeso kwambiri za mphere mu chigawo chapakati. Anthu pafupifupi 2099 mboma la Dedza anapezeka ndi matendawa ndipo sabata ino chiwerengero chakwera ndipo chili pa 7,600. Kazembe watsopano wa dziko la Germany kuno ku Malawi Ralf Timmerman anakayendera Times mu mzinda wa Lilongwe. Iye wati dziko lino likuchita bwino polimbikitsa ulamuliro wabwino komanso kulemekeza ufulu wa anthu. Pa 3 Oktoba chaka chino dziko la Germany likhala likukondwerera ufulu wake wodzilamulira. Blessings Mpinganjira walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Matthews Kasanda.
Atiman anati dziko la German lakhala likuthandiza dziko lino kuti lifikire kwa amalawi ochuluka ndi katemera wa COVID-19. Kazembe wa dziko la Germany anaonjezeranso kuti dzikoli lakhala likuthandiza boma la Malawi kukafikira maboma osiyanasiyana ndi uthenga wa nthenda ya COVID-19. Atiman anafotokozanso kuti dziko lawo likuthandiza dziko la Malawi pokonzanso zipatala zing'onozing'ono zokwana 12 komanso kumanga zipinda zochirira amayi. Kazembeyi anayamikiranso nyumba yofalitsa nkhani ya Times pa ntchito yotamandika yomwe yakhala ikugwira pofalitsa nkhani m'dziko muno. Mkonzi wa newspaper ku Times Apirani Kachinziri anayamikira Atiman kamba koyendera ofesi za Times. Mwanena nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno kukhanima wa Times TTV. Tibweranso zikangotha izi. Parak Daily Devotional, a daily prayer guide by Prophet Shepherd Bushiri, has been designed to encourage readers to study the word daily. Included in each devotion is the word for the day, a short guideline on what to do with it, and a prayer. This October, this daily prayer guide turns 4. God created us to make lasting marks in this generation. He designed us to be extraordinary. Indeed, every person has seeds of greatness embedded within them, and by watering those seeds with the Word of God, they can sprout forth and flourish, which is to Parak. Let's blossom profusely and sprout forth with Parak Daily Devotional for the month of October as we celebrate our 4th year since inception. Get your copy now from www.propheticstore.com or simply call +265 994 838946 or +27 82 864 2046 to order. Unayo ndiyo daliliga kutumiza komanso kulandira ndalama osatengera banki kapena nambala yomwe muli nayo. Unayo zonse mommo. Imbani *247# kuti mulembetse mwaulere. Standard Bank, it can be. Takulandilaninso kupitirira nkhani zathu madzulo ano. Bungwe la Northern Region Water Board ladandaula kamba kakukwera kwa mchitidwe wakuba mamita amadzi. Ilo lati izi zikubwezeretsa mbuyo bungweli pa nkhani ya zachuma komanso yopereka madzi kwa anthu akuchigawochi. Malingana ndi bungweli, mavuto amadzi mu mzinda wa Mzuzu amatha kudza kamba ka mchitidwewo. Patience Lunda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Bungweli lati mamita pafupifupi 30 amabedwa pa tsiku ndipo mita imodzi imagulitsidwa pa mtengo wa 30,000. Potsatira izi, bungweli lapempha polisi kuti awathandize kugwira anthu omwe akuchita mchitidwewu. Mwazina, bungwe la Northern Region Water Board layamba kuphunzitsa polisi ku chigawo cha kumpoto za malamulo omwe amatsata pofuna kuteteza madzi. Mkulu woona za ntchito ku bungweli a Asumani Ungwe anati kuphunzitsa polisi za malamulowa kungathandizire kuti zilango zoyenerera ziziperekedwa kwa anthu omwe apezeka akuba. Aungwe anati mgwirizano omwe uli pakati pa bungweli ndi apolisi wayamba kubala zipatso chifukwa chiwerengero cha anthu oba mamita amadzi chayamba kutsika. Tifuna anzathu apolisi adziwe bwino malamulo amene a water board amagwiritsa ntchito kuti anthuwa akafufuzidwe kayende bwino komanso anthu agwidwe andi tikapita ku khoti milanduyo tikawine. Tikatero tikudziwa kuti tikangomangapo anthu awiri atatu
ndikuti basi umbanda umene utheratu. mawu awo komishona wa polisi ku chigawo cha kumpoto a Richard Luhanga anati maphunzirowa awathandizira apolisi kupeza njira zatsopano zothana ndi vutoli. Haizina ife sitimavesa kumene kulikoda zathaona boda mapanga bwanji mavuto awo ndotani komanso ndi malamulo amene akusatira koma chifukwa cha mgwirizano panopa mmene tayitanitsira workshop ngati choyambirira kuti tiwuzane kuti malamulo amene amagwiritsidwa ntchito ndi awo milandu imene ndi apolisi 40 ndi amene aphunzitsidwa za malamulowa. bungwe la admark lati likuvutika kusunga chimanga chomwe lagula kwa alimi mdziko lino chifukwa chosowa malo osungiramo. vutoli ati lakula kwambiri pomwe bungweli layamba kugula chimanga kwa alimi ena owonjezera ndipo likufuna kutenga ngongole yokwana 30 miliyoni kwacha kwa mabanki. zambiri mulipoti ili limene akuwerenga ndi Patience Lunda. wapampando wa bodi ya admark a Alexander Kusamba Zonzi anati bungweli ili ndi chimanga chochuluka ndipo akufuna kukambirana ndi akuluakulu a nthambi ya National Food Reserve Agency NFRA kuti awabwereke imodzi mwa nkhope zawo kuti asungiremo chimangachi. ngakhale zili chonchi vutoli litha kupitirira chifukwa nthambi ya NFRA ikuyenera kukonza nkhokwe zake za mzuzu komanso luchenza zomwe zinasiya kugwira ntchito mu chaka cha 2012. nthambi ya boma ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA yapereka chilolezo choti nthambi ya NFRA ipereke contract kwa kampani yomwe ikonze nkhokwezi. mawu ake wapampando wa board ya NFRA a Dennis Kalekeni anati nthambiyi pakanali pano ikufuna chilolezo kuchokera ku Government Contracting Unit GCU. ndichilakolako chathu kuti nkhokwe zakumzuzu ndi zakuluchenza zikonzedwe mwachangu ndi cholinga chakuti mmenemo tiyikemo chimanga chimene alima chaka chino so that ngati dziko tikhale nako kuthekera kwa kusunga chimanga chokwanira chimene chingatithandize pa nyengo yakuti anthu ena avutika. a GCU akapereka chilolezochi contract iyi iyenera kupatsidwa chilolezonso ndi unduna oona zachilungamo. nkhokwe za mzuzu komanso luchenza zikonzedwa ndi ndalama yokwana 1 billion kwacha. kumayambiriro a mwezi uno ochita malonda komanso alimi ena a boma la Chitipa amagulitsa chimanga chawo m'mayiko ozungulira dziko lino a Tanzania ndi Zambia zomwe zinadza kamba kuti ya admark amachedwa kugula chimangachi. chifukwa chosowa malo oyenera kusungako chimanga ma metric ton 1265.5 omwe anagulidwa mzaka za 2019 komanso 2020 chinawonongeka malo osungira chimanga a bungwe la admark. chimangachi chinali china chomwe chinagulidwa pakati pa miyezi ya April ndi June mu chaka cha 2020 kudzera ku ngongole yokwana 253.1 million kwacha yomwe inatengedwa mabanki ena mdziko lino. nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomito yake. mtsogoleri wa dziko lino wati pali kufunika kulimbikitsa ntchito za makompyuta. unduna wa maboma ang'ono wachenjeza makhonsolo pa zakatangale. mu nkhani zina mayeso a JCE ayambiranso bwino. kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw. pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter at Times 360 Malawi. chonde sambani m'manja pafupipafupi khani motalikana ndi anzanu, mvalani mamaski nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze ku nthenda ya COVID-19. ndine Chisomo Jehana, mukhale ndi usiku opambana momwe nonse.